Éclairage extérieur, Montréal, bonjour. Hello. Aujourd'hui, on va parler de mini DL. Alors, on était ici, on a fait une vidéo sur l'installation. So we did a video on the install about these cool white LEDs, but we didn't come back to show you what they look like. Let's flip. Alors, on a utilisé un système de strap. We used a strap system that we connect on the bottom, one on the top, and then we just turn it. Alors, les straps, on les tourne après que toutes les lumières sont installées pour donner une uniformité sur les colonnes. Regardez ça, c'est super nice, really nice. Cool white mini LEDs. Packs a punch.